Kenapa? Bin gambar sing dingin. Bu. Musuh. Musuh. Jangan tuh. Jalan, Mas. Lu mau jangan dong, yuk. Jalan. Aduh, kerasan. Bejatang. Ternyata bangsa. Ampun. Ulang, ulang. Serius. Nah, dulu pas. Bes kéweh kamu. Jadi ini aduh. Dia mereka masih pegang. Dia Mesum sirung tanah. Ini berapa bangkung ini? Pak, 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 Jack. Kerasa. Barang aja kerasa. Penabuh saklek itu sih. Luar biasa, tepuk tangan penabuh dulu, hebat. Saking mriki. Ini? Oh, di kalang ini, Bang. Wah, iya, ini mau ada penonton hebat. Punapi niki, malih pada kerauhan, tak? Jangan siap-siap. Ini nak engken. Oh, kerauhan. Oh, bapak mau kerauhan. Nak siap-siap, nak asal Calonarang pasti dengan identik dengan kerauhan. Pasal boda makai, nak paling berlipat. Aduh, nembe ngaturang ayah penonton membludak luar biasa nih, bunyi riang jagat seni, jagat luar biasa. Asal bo mantring, semetonan petak, semetonan perian, semetonan antukan dados asiki niki ya pun. Cihna bakti ring sesuunan sareng sami. Hebatnya luar biasa. Nika sane rauhan niku saking mriki sami. Nggih, sing nawang unduk. Oh, niki penonton saking mriki. Ada bungut cange aja kulit. Waduh, jumah jangan nak itu sih nggih. Ijo niki. Is, ngaku penonton. Jumah jangan kita mesti kasal ngadang Calonarang, bo pasti marung mulai gamelan Badung jeg rauhan. Iya. Ane kerauhan pasti cewek, kerauhane padu-padu, meneang limo, iya. Ulah sangai buana asal bekenyel. Yang bingung, kengken jadi carane, maang dupa sing nyak, maang tirta tilak. Terpaksa bangkiang lagi sih dia. Makanya sira wenten nak kerauhan aluh carane, ane ken pas aja ken sing tinggal bangkiang lagi sih. Pilih lagi jegeg. Ya, otak beler. Makanya gisi pecik deh, pasal makai, batu pecik. Iya. Udah macam-macam. Tarik dulu. Pasal pecik deh, oh yes, dong kerauhan. Pecik bangsat. Pasti dijadinya Calonarang pasti misi kerauhan, yang sing misi menang lihat misi kerauhan. Ibadah teman Bali waktu ini pas bulan Kliwon berlang Galungan. Iseng ngadang Calonarang, apa nak pura dadi ajak bedik. Calonarang bedik, bedik misi beragina. Dadi ajak 22, ajak 16 kerauhan. Masih seben pitu kan termasuk dia. Kengken caranya terpaksa milu kerauhan. Daripada si mantau. Lah mula kita zaman so kita kasal bu cewek-cewek tamat SMP kerauhan, tamat SMA kerauhan. Apa makada? Ternyata tawang. Dan cuma ada apa contoh? Apa makada bajang-bajang liunan kerauhan? So diajak tunangan kerauhan. Sing piang HP baru kerauhan. Makanya bocah nak soleh, aneken pas aja, aneken sing zaman so begitu. Zaman jani di Bali apalagi saling serang peturun nyama Bali nomor satu. Kasal bang orang musuhnya nak Bali galak. Mari kita penentuan pertemuan Miagan. Nunas keris apa sih di jero saya. Man batu akik besi di jero saya. Contoh makanya jero ni jamin buah-buahan yang di Bali jero dureng, jero melon, kenapa? Enak. Jadi kasal peturun nyama Bali saling pengalahin. Ajak luar, ajak mau nyama. Ini udah lemah butuh. Akad riki di Tampaksiring sing ada. Kita kasal ini contoh. Petang desa dados asiki. Ida Betara kan masih merpon mujang raga nyama Bali muyutan. Lengah. Tapi makanya zaman ini dari nak cenik yunan sampah. Cuma ada yang ngajak yang banda, ada yang cenik TK, TK 0 kecil aja mau balik Calonarang, bukiak. Bangun karena apa? Karena kerauhan. Semua bangun, takonnya dia, "Bapak itu kenapa main TikTok ya?" Nah, kerauhan orang main TikTok, berarti budaya ada mau bergeser, aneken saja, aneken sing. Itu membedakan. Makanya cara liu nak orang, nak udah ke pura, nunas, ica, nunas artinya ide, ica artinya gede. Yang bingung, nak udah ide gede. Men bu gede, karuan seger, sing karuan. Cuma yang di Bangli siu nak gede. Sing di lemah seger nak siu. Yang lemah butuh. Karena dia mungkin lah kono Petruk. Tahu. Petruk. Petruk. Bapak tahu Petruk. Di mana kan? Seberapa kamu Petruk? Bagus sih, gamelan Petruk ini. Saking mriki ya, saking mriki. Banyak kawan. Uling-uling pidan Pétruk pesu tabuh kebyar manis. Yén kéto tabuh, penariné harus makenyem. Ini makenyem sih, dah. Boleh, tuh. Boleh, nggih. Goncang nembet, mara magamelan. Berarti Anda sebagai penabuh kurang sigap dalam penampilan seorang legend. Lo tawang kan Pétruk, Pétruk, jumpak-jumpak penabuh. Penabuh bener. Sehingga ini kan kalau nang ada penabuh keluaran Pétruk, jangan segan-segan, ambillah apa yang tabuh Anda miliki. Jangan takut kepada masyarakat publik. Kalau memang salah, akulah kebodohan. Sing, oh, tiang boleh gunanya tiang, oh, gitu. Pétruk jadi pesu, udah wang, Pétruk pesu, harusnya ceng-ceng, cuman. Jangan kena patanak, leganjur. Ujung, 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 ujung. Ada kapal, ini apa? Ada pempatah, bicara. Mau ke sini, oros. Tadi jadi oros. Pertama, makan kompor, sor-sor, jadi. Sing demen. Lah, ngomong. Diajak pemuda kada yang jinjang uring nangkring dia ini. Kalau ngomong, awak-awak, Anda sebagai seniman, coba tolong, sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Mara nak bingung penabuhé. Bingung, eh? Makanya saya magamel Pétruk pesu. Hah? Nak pun awang yang calon arang jadi nak sing misi bangké. Oh. Sing misi bangké. Oh, makanya bingung, di bangké pesu. Oh, sampingan. Ah, nah, nah, nah. Jam belum bangké. Ija ada bangké matabrakan. Men belum bangké. Ija ada bangké nabrak bangké. Men apa lagi? Bingung penabuhé. Bingung, eh? Ya, pesu ci apa gamelan? Makanya pertama panitia ada ngelah susunan acara. Acara narang ini sing misi bangké. Sing misi bangké. Itu udah pesu. Yang pesu. Panggamelan gitu. Cang bangké. Jadi mangdang dia. Kadang kéngkén takut kadang ampura yang pemuda kalau kami ya. Ya, apinya. Dia puniki jero benisa, nah. Berarti tawang, ya. Gandeng nijang, ayah. Mandring, tumbén nijang ayah. Kajak lo. So, jang. Hah? Tumbén ayah, naik ke mandring pun meledak, pas liu, hah? Si orang bangké. Alih! Nah, udah dulu ya. Yang orang banjarnya banjar ke, alih, undangan, ampak siring, angin, dulu, mantu arna. Ini tambah siring, kadang manuk hayana. Lanjangan. Betul cemplung, lihat kan main jani. Ama. Tidak tuh. Anggora ya pemuda yang kan mau bakal ketaburkan saking bangis yang ngajak, yang udah bakal kaki. Ayo, ketemu kering ya, bisa sana. Hebat. Hebat. Ini pragina liu juga kayak. Liu kan? Artinya dari bangké, yo, tukang undang, yo. Hebat. Jadi bangké kan medem. Medem. Iya nih. Calon. Hah? Oh, calon arang ini, cang calon bangké. Tadi ngomong gitu. Yakin takut. Menteri mesti ngundang léak, biasa lah. Yang undang mesti ngundang léak. Ini orang lain, Ji. Ini orang lain. Pedagang orang ayah tuh udah ngundang léak, kan. Ditambah, hah? Tambah Winarko. Saja ayah, ayah. Yang Winarko, Winarko, Kak. Ayah, nendo di mangkring. Apa nurine ayah, pedagang makannya betakon. Matakoné, amun orahina ngayah, Pétruk ngayah di Mantren, nggih. Ngayah dadi apa? Dadi lawak apa dadi bangké? Kadini ci orang bangké, Hah? Yang punya berangkaté, Hah? Kan apa tuh jembatané? Maksudnya? Bondrés. Bondrés. Bang ngayah. Ngayah. Begitu ngigel di Mantren. Mantren. Kan ngelek-lek di selat tuh bener meneng kauh. Hah? Belok ngelot kan petak. Adi kemu ajak cicang. Ngomong. Saru, saru. Saru lah di informasi. Waktu ulek-ulek kok tadi itu. Wah, yang itu ngigel. Ngigel yang main. Bumi song. Artinya petak aja Mantren itu di besi kadang-kadang nak petak Mantren itu. Ini jendalang kan ada Mantren ini. Kalau aku mandang Mbak Iring ya. Filosofinya apa? Apa maknanya? Maknanya? Raga petak Mantren sing boleh. Boleh. Ternyata tuh benar. Benar, ya? Mantren kelawan petak Mantren ternyata dados asiki masemetonan matunggal di timun sesuunan ini dia. Mantren beda. Benar. Mantren ini masemeton. Oh, ada kok perian. Perian. Ada kok nama ada kami juga. Eh, benar. Eh, benar. Oh, jerantungan ini kita mau. Kalau orang bilang, hah? Ini mau kunjung. Hah? Bapak, orang yang mau juga. Oh, bilang itu raos. Oh. Dan lo di pekan ada kamu ada, oh, pekan. Kalau kan bunyi. Sing gitu. Akhirnya kan cara raga yang di Indonesia. Benar. Iya, rantungan kita raos. Benar. Yang cara raga di Bali, di Bali. Makanya di Jawa, di Jawa. Lah, iya, nih. Lah, itu sih yang di Jawa. Oh, nah, anjing, makanya cang di menengah. Ini nama mani kemu lo. Ini mana? Ini apa nih? Jawa. Jawa. Bali A, Jawa O. Kewah itu. Halo, kamu kampus. Kamus. Kamus, kampus. Oh, yang Bali Jawa itu jangan beda. Bali A, Jawa O. Oke. Misalnya Arjuna. Arjuna. Bimasena. Bimasena. Werkudara. Werkudara. Menyanyi. Menyonyo. Ini bertahan apa pertiwi apa cuma nyanyi menyonyo. Menyanyi tilam, nyanyi ada kata kerja atau ini menyonyo. Ngomong sing nawang orang yang si malu sing nawang kamu lah. Kan pengakuan boleh-boleh. Tapi ini yang naik pun menang. Yang tang naik apa belakang, "Woi, Kak." Woi, Inung, datang. Oh. Ayo, urin jang, urin jang. Ija janji sabuk kan. Sabuk apa? Nah, sing sabuk itu sing ada sing yang mau foto sisio. Eh, barebut aja sisio mau foto. Kak Pedro, foto, foto. Ibu PKK dengan Abang Wedang, aduh, foto, Kak, foto. Jangan lori sing ada ngrunguan. Ada cicing rabies. Ada mesti ngomong, sing ngomong sabukan, sing main. Sabukan, hah? Apa ada ngrunguan? Hah? Cicing rabies, tekan ibunya masuk. Oh, cicing kalau merah, bebas ya rabies. Bilang buat cewek, ya. Yang canggih dua. Hah? Bagaimanapun, banyak orang lahir duluan, Hah? Tapi tetap eksis dalam penampilan seorang wanita datang sama. Nyaruang, sengkok ini nyaruang sesabukan, sebelum sesabukan, udah ada gini, pilih ini, secang sama bodoh. Cewek jauh, Ren, bilang. Eh, betul. Ada bisa onyang nggak sih mau bodoh? Masih emosi, udah kon kena tua. Nah, apa? Apa, Nong? Hah? Sang sing tengah ngomong sesabukan, pekuno. Teori angon. Oh, ada teori ini. Eh, apa sih semua takon, kalau cewek, yang kan, kalau cewek kan menang. Hah? Apa dasarnya? Apa dasarnya? Hanya bermodalkan satu huruf P, bahwa cewek penting sekali. Satu huruf P? Benar. Satu huruf P? Ya. Oh, mana yang berani, P? Ya. Ambil yang musbut itu. Benar. Ada cewek di mana? P. Ada di lautan, P. Ada cewek sing nggak beli motor, ibu. Orang ini soleh-soleh, ini sekan, cang, orang. Sekan ini kan. P, C, ini maksud sih. Bukan, cang, orang mana di situ ngelodang naik ke di anu, udah P. Hah? Kai, kan orang yang si kali cewek kan kemantren. Hah? Nyén bakal si cewek. Ah. Pelajaran lah situasi kondisi cewek di mantren. Pengawak mengenai adat beda. Yang suba pelajari. Kalau sudah kita pelajari situasi, kondisi cewek itu, dia enak dengan Apa tuh? Pendekatan lebih keras. Pendekatan bebek. Oh, pendekatan, pendekatan. Yang suba ceweknya nggak dekat. Kalau sudah dekat, kita apa saja? Enak dengan Apa itu? Pacar. Dia foto selfie itu pacaran. Yang suba nggak pacaran? Tembak orang sudah cinta sama cinta, apalagi Hah? Cinta sama cinta, tembak dengan Apa tuh? Badik pinang itu mancing. Badik awal melecehkan berarti. Misalnya yang suba nyak badik pinang? Boleh benar-benar. Hah? Tembak dengan Apa tuh? Nah, kan perkawin. Beda jenis muda-mudi apa kepangkat? Oh, perkawinan. Oh, iya, nyak sing harusnya. Tembak dengan Apa? Perkosa. Cuma. Ada tidak boleh mengawak main cuma gumi seni, gumi terdidik. Ngajang seni budaya pokoknya. Ini sing itu udah nonton. Bungut ini perkosa, zaman hukum, zaman ketat. Ini perkosaan anak dulu zaman jadi. Kalau cai rakyat jenderal boleh hukum. Nah, wah, ganti perkosa P, cuman polisi. Yang boy ci polisi, berurusan jejak polisi, tembak dengan P. Penjara. Di penjara ci ngoyong bareng ajak Kuat Maruf. Asal di penjara ci ngoyong, pasti tidur sing nyenyak, makan ci sing enak, ngereres gini-gini kan. Kasal di penjara ngereres, tembak dengan P. Pengabenan. Terus ke gong, legayu, tung, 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 gitu. Aku balik ke gong. Macet jalan Tampaksiring. Ada nak uling Gianyar, menakon. Wénten napi niki macet, Pak? Wénten pengabenan. Sira mati, IP. Pendeta dalam orang sini. Makanya nggak buat orang jelek-jelek itu. Ya. Lekat makan ini. Mati. Ada beberapa ya. Ini ramai pemuda. Neng mati anu, terbunuh di gunung. Terbunuh sesuai yang kalah. Anak lahir belakangan. Tapi punya kelebihan. Jangan sombong, baru punya kelebihan, tapi kekurangannya pasti ada. Buktikan kata-kata saya. Saya lahir duluan. Kelebihan ada, kekurangan pasti ada. Tolong, Anda, sebagai anak muda, anak ini ada yang orang tua, kerja sama yang baik demi kita dan kita untuk kita keluarga. Ngomong saya, ngomong itu, mendakan saya ngawal, pulang. Hei! Udah ngawal, udah mesti ngawal kecil-kecil deh. Gua tawan janjinya, yén cang telepon ya Pak Tanggal, "Om Swastiastu, Pak Tanggal, sing umur sini apa singkat di Pak Tanggal?" Apa yang gagal dong? Hah? Karena orang yang gagal dong. Hah? Oh, kakak, nggak namun. Gua kata agon, ketemu bilang dong. Bilang nih, di wet nggak ada dong. Kalau ada kan di dong. Di wet nggak ada. Ini aman dong. Oh, dagang arak ini mantri, di wet dong. Padahal metiktokan demen ini. Benar. Market, market, murah. Hah? Baru ayah. Hah? Nih, satu-satu minum. Satu-satu itu maksudnya? Itu aturan nih. Aturan apa? Kopi campur arak. Oh, satu-satu. Oh, mencang saya kan udah sini campurnya. Ngawak kan, kan? Ih, kopi campur arak, oh biasa. Oh. Satu cangkir kopi, satu sloki arak, seger bayu. Satu kopi cangkir? Satu sloki arak. Cocok. Maksudnya? Satu kopi cangkir, satu botol arak. Eh, yang penting apa yang ngomong, tua di orang tua. Ah. Ya, iya. Nomor dua tuh apa? Bataknya orang Cipatnya tahu. Kawin. Kawin aja. Kawin. Maksudnya? Tanggal win ada. Oh, singkat sih tahu. Kawin. Kalau ampura, ampura kami beda mana, bukan bilang rumah, apa ngapi? Mandarin, metak Mandarin, Berian. Iring, titiang sedikang ayah, iki, nomor 1 mungkin murah ring provinsi. Nah, hebat. Ini nomor 3 kan? Hah? Ada nomor 3 kan? Hah? Yo, benar. Maksudnya? Ya, lu petagalan. Hah? Ini tidak tuh. Hah? Ke provinsi. Petagalan mengatur ingatan. Oh, lupa. Jadi gini, aku yuk. Mungkin nak bahasa kawan aku. Sampai sekarang ke rumah, aneh gua ngajar. Oh, macam apa sih? Jago-jago lah tuh, man. Raga kan masih sering jago. Timbal itu pakai sing nu, sing awak. Timbal, timbal anu di sini ada. Timbal apa dia? Timbal-timbal, jadi aku kan tugas pada jaga. Apa ya pupuk asal boleh, nanti dia rusuh. Udah tuh rumah. Asal boleh, asal agak-agak ini apa timbal. Asal boleh timbal, ini asal lain bukan Banten. Hah? Di, oh, di luar. Apa semua? Ngego. Dikasih. Antosa udah dulu. Antosa. Udah di luar. Hah? Antosa udah ini di luar. Sebelumnya di luar. Ah, aduh, Dori, astaga. Mereka ada dulu, ya. Makanya maksudnya, kalau saya udah pernah bilang ada yang dulu. rancangan. Wayang Kos dari Tok Aco Jaya Negara ini. Itu kenal si kawan. Hei, nak dia lagi sama balik. Benar, Dani. Itu, Dani. Oh, Dani. Andal, andal puri ini. Kéngkén ini. Aduh. Bapak ini. Mungkin terus tuh dia. Pamitan lugra titiang Ratu Gusti Patih. Titiang para kaluih sareng kekalih sampun siaga riki nyangrisa pamedal Gusti Patih durus. Duaning celuluké batal iki, Ratu. Durus, durus. Purnane. Aduh, aduh, kuwi celuluk. Pikiran payu. Sira roh kriyan. Wah. Oh, sira malih purun ing sampun puniki jangan jakati. Pamungkas puniki jalan. Iya, iya, Ratu. Boleh, boleh. Padahal kami. Nah, mangkinan titiang nénten purun, Ratu, angob, angob titiang anu. Wah, gelem aku. Saya, Bang. Betitis itu boleh, no? Garuda pungkur. Kegringsingan ini pinaka busané Prabu Gusti Patih. Iya, siap. Ring dija rahani tiang mula. Ring swarga, tinggal kamayan di kapal Gusti Patih, sekadi Sang Hyang Indra, déwaning swarga maplemahan ring swarga. Nénten wénten jaman pati. Di tengahing segara, Bro. Sekadi Sang Hyang Baruna, déwaning segara, Bro. Titiang ngiring, titiang ngiring, lurus. Tanggal kemarin ini kan bukan. Mungkin tak ada orang. Sarman perlu. Nabi. Wau sampun becik sesolahan. Mangkin dados merarian, napi wénten? Durus mabaosan. Wah, saya. Inggih, inggih, Ratu. Sira Rakrian. Bangun, bangun sira tan uning, Palungguh Gusti Patih. Sampun kaloktah ring jagaté pati sugra, Pakudu Patih Wiranjaya wis punika, Ratu. Wonten melihat kahanan kanang jagat. Inggih, patut. Lari rogo katiksan. Sangkaning Tri Patri Wikramaning Sira Patu Putar Siwa. Ulun Batara. Nah, kan? Uling apa makada gumi muda kéné? Kami satu uning berapa apa sih, kawan? Benar, ya, benar, benar, aku bicara. Iya, cuma ditanya. Inggih. Gumi wan kahanan kanang jagat. Inggih, patut, inggih, Ratu. Iya, yang mau di sini, Tuhan. Inggih. Ibu Raya Mangkusara. Anu basa keturunan di kanan Gusti Prabu, kerananing sasat marada. Sampun, sampun, Ratu. Ratna, saya Ratna. Sampun, Ratu. Ratna, saya Ratna. Bilangnya tengah. Nah, Ratna. Oh, saya bilang ayah. Siap. Nah, itu orang Padang. Juga tengah. Bilangnya tengah. Titiang ngiring, titiang ngiring, mangda nénten. Nani mati juga sini, Tuhan, tidak putus-putus, oh, yang kaya. Mantap, kasih, Pak Ratu. Titiang ngiring, titiang ngiring, lurus. Ini kewenangan saya. Niki, niki sampun duta duéné niki, Pak. Ibu Permata lawan, ibu, ibu. Nggih, betul. Mangkana juga, sakwéhé rencana Paduka Betara. Inggih, patut, Ratu. Kalika, kalika, yaksa, yaksi, mampu tekan. Ring para pamiarsa, mangda ledang malinggih. Ring para penonton, mangda ledang malinggih.